Paulina Peña dedicó un emotivo mensaje a su padre Enrique Peña Nieto tras 6 años de ser presidente de México. La hija del presidente destacó que el tiempo le dará la razón. Peña publicó el mensaje en su cuenta de Instagram. El mensaje íntegro: querido señor presidente, papito mío, gracias. Un millón de gracias por 2190 días de entrega absoluta a nuestro México, por tu amor incondicional a nuestra gente, por tu corazón de oro y tu valentía de plomo, por tu templanza y fe en un mejor mañana para las actuales y futuras generaciones. Gracias, señor presidente, por el ejemplo de trabajar sin descanso, y siempre con una mirada positiva en México como hogar y nación. Gracias por sembrar a este maravilloso país en nuestros corazones como el mejor del mundo. Gracias por siempre tenderle una mano al cambio y al desarrollo para crecer y convertirnos en un mejor país. Gracias, señor presidente, por inculcarnos las tradiciones y costumbres de nuestra gente como factor primario de crecimiento, como parte de esta gran y hermosa familia que formamos todos los mexicanos. Sé que el tiempo te dará la razón, y yo siempre te llevaré en el lugar más especial de mi corazón por ser el guerrero que eres. Como hija, solo puedo decir que estoy llena de orgullo y admiración por ti, porque sé que por 6 años te volcaste por este, nuestro hogar, aunque eso significara vernos poco pero no querernos menos, al revés, nuestro amor cada día más fuerte. Te amo, papito. Me explota el corazón de emoción por ti y tu camino recorrido. Te admiro en todo momento, señor presidente. Siempre juntos. Eres grande. Gracias por tanto. Sigue leyendo. Este sábado Guanajuato amanece con temperaturas congelantes, sin empleo y con antecedentes: hombre asesinado en el barrio de San Miguel. Por declaraciones de Mejía, Ambriz queda mal parado. ¿A qué hora y qué canales transmitirán final de selección femenil sub-17? Reprocha oposición que panistas guanajuatenses avalen fiscal carnal cuando a nivel nacional su discurso es otro: venta de drogas podría ser el motivo de homicidio en el barrio de Guadalajara.